Зы жэщ. Нанэ, дыдейхэр къэкӏуэжыну Быцу жеӏэ. Пэжу къэкӏуэжыну? Пэжщ, тӏасэ, къэкӏуэжынущ. Сабыру щыт. Мурати, Хьэтути, Пагуи аракъэ? Аращ. Ахэри къэкӏуэжынущ. Ауэ лъагэу икӏи инрикӏи пщӏэжрэ? Абы уэрамым сыщиубыдри, лъагэу, уафэм нэсу лъагэу сыдридзеят. Итӏанэ кӏэнфет ӏэфӏыбзэу къызитати, ари къэкӏуэжыну? Атӏэ, ари къэкӏуэжынущ. Иджыри колхоз щыӏэну? Иджыри пхъэ къытхуашэ хъужыну? Ди унэри куэд щӏауэ зэрыщытам хуэдэу хуабэу, хуабэӏейуэ хъужыну? Аращ, аращ, псори хъужынущ, сабыру щыт. Ауэ Линэ цӏыкӏу бэяун идэртэкъым, абы и гурачхэм ижэрт. Атӏэ абыхэм ди жэмыр нэмыцэжьхэм къытрахыжыну? Нытӏэ, иджы си бостей плӏэ плъыжь цӏыкӏури, атӏэ, уи бостей плӏэ плъыжь цӏыкӏури къытрахыжынущ. Дади а дыдейхэм къадэкӏуэжыну? Анэм жэуапыр игъэгуващ. Къэкӏуэжынущ, аракъэ? Хигъэзыхьащ Линэ цӏыкӏу икӏи жэуапым емыжьэу гъынанэурэ къыщӏэлъэӏуу хуежьащ. Дади а дыдейхэм къадэкӏуэжын хуейщ, аракъэ? Уи дадэ мыгъуэр нэмыцэ лъиифхэм яукӏащ, жиӏэри анэм сабыру, зызэтриубыдэн мурад иӏэу къригъэжьа щхьэкӏэ, афӏэкӏа хьэзабыр и псэм хуэмышэчыжу пщащэ цӏыкӏур и бгъэм быдэу ирикъузылӏэри, пыхьэу жэуэ къригъэжьащ. Къэкӏуэжыну мыгъуэкъым уи дадэ, си дуней нэху, си сабий тхьэмыщкӏэ. Насыпыншагъэм и абрэмывэ тӏуащӏэ къыттеуэжа мыгъуи, си тхьэ, си тхьэмыщкӏэ, гъэрибхэ. Фи адэр щымыӏэж мыгъуэми, мы нэмыцэ хьэӏуцыдзхэм я дзапэм дыдэмылъатэмэ, сыт хъунт? Тхьэ зэбга мыгъуэр дэраи. Хъунщ, нанэ, иджыри къебгъэжьаи, къегиящ Быцу.